Los reyes de Holanda han hecho su tradicional posado veraniego y el perro de Máxima les ha robado todo el protagonismo. Que a falta de bebé real no hay nada como un lindo perrito haciendo monerías. Y este se llama Mambo y llegó al palacio en el año 2021, cuando la reina Máxima cumplió 50 años. Un regalo que, según dijo la princesa Amalia, fue para ayudar a su madre la reina a sobrellevar la ausencia de sus dos hijas mayores en casa. Y oye, le cogieron tanto cariño que hasta tuvo presentación oficial en las redes sociales de la Casa Real holandesa. ¿Y sabes qué? Que esto de posar para inaugurar el verano real con perro incluido no es la primera vez que lo hacen. En el año 2015 aparecieron con sus otros dos perros, que como el palacio es grande tienen sitio para todos los que quieran.